Mate mukuru ase kenyere kia mwa motoka kimonoke gotoka se wodiri yabogeka imeye kaunti ya Kisii ni gubone gendrete kogani obokonyi eyengo bwate kana no barema ko ene kia gotacha asenkina boigo amuno botaka kolenga no musubati Gladys ni gagote yauna enke juni go yategere nsiyo kapoko kwaye oyibo igo tali kwenyara Gladys boigo bwato barema ni gagote yauna botaka boigo ni gobara senseme byonsi bibere ni go bya rokane konyara koba irani yamagega okonyora ni go kwabiro muchanda asebale kere kuri mugako boigo arumuroire ni go chinga kichwa buri Samaria yako nyaro wesoke liko basira bunencheremo yoko nyaro kwegenderia bunatokomanyiko no muri keito dipona asanya mukira matukanira bakonyora ntabwati noni yesabuni yo wesi kwanyana nabutureire Esabarie ye maseyemo kurwa seketa seni Kyandizu TV go ikase kenyero kya mwamotoka igotokumirana ni amateyemo iya bakegusanga amakongo bagenderete wetera kubatekana nogokonga kubogima kurugo Gladys Murangwe enka yanenere ogima menyerete gaiga nugogima gitobo konusana paka injibe komonye nengwe yake sabunasi nje munandeiga ubali mubane mbate kurugo sinyisa kwisina nkwagate twakanyomba akamugoka Nindagira igongo ntanyortie customer ingo endamini nyori chibese kurora romane konyori ndagira nkori nabonkora ranchara ensemo nokoba noborema omusubati Gladys igabete kagokoro mukia wo kwenyorera amaegerio ayo arabe gakomokonya aso kwegendereria kurinde nigo barigetio omusamaria oranyare kuba bwatoko boko eri banyare gunchureria enkejwe asebono baisire kugwerwa nenyumba bamenyete nche nasomete nakurite school konko ngainde kosi ya salo bane ige bintu mbiro bingire ntabugati noneke nyendi imbugate kango na nyenjibe kana bonko egenda none nyumba timbwati asenkorara inyumba yo twingi nomuga kundi garwari tino ari nyumba none kibasi kikombole kimumura nona amaliye nali gusaba abantu bamintu mwari wanja so wanje okuya kwanya sa munyare konko Omugaka bwenkeywe asereta Dominic nigo boigo akobaga koerera esabari yobo boiga asobororo obonene ona gakini mbwato kom indi yego chanda ningo kwana mpaka nango namani kakucha kiagere kondo mabubure ona nani ndagira yuko kanyamara ekobega komake Yara mana uikomo soka. Soka mana wafingi kurwa. Mana kabira senkom sana mbele to. Laka igarwarete no ari nyomba chibese nchiyo kumwire no nyagitari bono ninchengo soroka nali bikingori twanya twali ndo weta nabagwancho onkonyi bya onkonye no nubusina gwata narugarinda bana barayi Ekerero kyobokonyi gocha sabasamaria na bali no moyo bugwancha banyare kuba bakurigereria eyamateywe na kubasira eri banyare kuba nogosemeria naende ona akia bamintu sigwanja kwini akia ngusaba samabira ngwanja kwino komo muranche yani samabira ini abaka kiti murakonye yani ndazimo yani nurende gakia bamintu Taiga abana mbaro bali school none kerba selbi go changa ngo sinyine kingo ko nindagira mbataite baragiri nebikoro tutimbati byamagoro nko bekanche no monto marema nabono natakeru ngende nyabondo chibesikambura ichingo chiroro nchigupimwe ebikoro to alafu binyakorosibu nande nchakendro ne kingo kora nyori chingwa kana ga bunyori bikoro to bingo bikegere nasoke Ginko ripoteria egetaseni kiao nambeyemo Kyandizu TV kurwase kenyero kya mwamotoka egeutoke meye wodi yabo gekai meye bunge ya kitutu cha South litalia nenkoro kwa dipon asanya